An bhfuil éon nuacht is go faoi caitheann a bhéimiid ag clostáil faoi Gaelcholáiste a bheith bunathe sa bhfuil gar? Níl go fóil rinú íireacht dhéanamh roinnt blianta ó hen bhí ceann na meánscoileanna ar an mbaile agus bhí siad géirí éanad Gaeilge a bhunú ach níor éirigh léi bhí idir nervhíse go leor agus ag an dám níor éirigh leis. Ná tá mulla agam agus tá mé ag mulla é seo leis na blianta agus ní léon duine i ggéisteachlum ach i mar thuaim ba cóga mé Gaelcholáiste lonathe timpeall Kinnigad mar bheith a lán Gaelscoil timpeall ar Kinnigad agus tá Kinnigad ar an mótarbhealach tá Gaelscoil sa Tulach Mhór, Gaelscoil i Bailáthe Trim, Gaelscoil in Éadán Dire, gá Gaelscoil an seo agus níl sé ach amach an bóthir le ó gach duine bheadh sé an éasca agus bheadh scoil bra mór an sin le do Gaelcholáiste ceapa mar tá éileamh ann le haghaidh meánscoil. Yes, just win of a sin.